Tua leh, tua nong bang dong ding ci. Tua hi mawk leh, tua bang teng tawh kiteng thei cih mawk pen Pasian nasepna hi maw taw. Pasian in na ding piak taktak hi maw te. Tua leh siamah i kop na pe di ve le. Nang Sia Thang Khup a koisan tak teng ngai nei hi. ကျောင်းတက်တုန်းမှာကျတော့ သူ့ရဲ့စိတ်မတည်ဘူးပေါ့နော်။ ကျောင်းတက်ပြီးတဲ့အခါမှာ ဘုရားကျောင်းမှာပါဝင်တဲ့နေရာမှာ သူစိတ်ရှိတယ်။ ပြီးတော့ ဟို ဘယ်လိုပြောမလဲ၊ အပြောနဲ့အလုပ်နဲ့ညီတယ်ပေါ့နော်။ အပြင်မှာ ဘယ်လိုပြောမလဲ၊ သူကအဲ့လိုမျိုး ဟို ဘယ်လိုပြောမလဲ၊ အပြင်ပိုင်းမကြည့်ဘူးပေါ့နော်၊ သူစိတ်ထားကို စိတ်ကိုမြင်တယ်ဆိုတော့ သူ့စိတ်ကို ဆရာမရှိမှအပ်ထားတာ ဘယ်လိုလဲ။ မဆရာရဲ့ကောပါတခု။ ဘယ်လိုပြောမလဲ၊ ကျမတို့ သမီးစားဖြစ်တဲ့ချိန်မှာပေါ့နော်၊ Kha veivei ciang, i heh thei khong om maw, amah bel heh ngei lo maw. Ciang a, lo tom le. ဥပမာ နည်းနည်းစိတ်ရှည်တယ်ပေါ့ အဓိကတော့။ To ngiat ci a bo. I heh ciang zong amah nui သွားသုံးဆုနဲ့ကြောင့် အမြဲတမ်းပေါ်တယ်ပေါ့။ စိတ်ဆိုး ဘယ်လိုပြောမလဲ၊ စိတ်ဆိုး အပြစ်ရှာရင်လည်း သူကအပြစ်မတွေ့ရတော့အောင်ပေါ့နော်။ သွားရေး Lungdam ei. Final. Final kidemna. Siapa dia sini ya? Dong sak dong. Ei, a zawn leng thei lo dan rang dot kei. Sia Lawmpi le Sia Lawmpi dan a mu kei ci. Khatna bang ci dia dan a kiten thei nau pen, Topan kia ding a piang ngiat hi ci khat mu khia maw. Tua hi na, bang ci dia, ya ket tak ciang a Sia Zam Boite, ket tak ciang a bang mu khia ka hiam cih leh, Sia Mang Sian le Sia Mawng le bel a khuaveng deuh tenpi na kei pen, bang ci dia, bang ci dia, Chin lam ah maw, bang, na tenpi hing. Sia Zam Boi pen pha zo lo nai lo kiau hi ci khat zong maw. A gen lo hi. Tua khat zong hi na, ei a ding pen i pau siam, i siam zong kisam ma kei, kisam masa kei na. I ngaih khin nak leh bang ci, sawk kawikawi lo a maw taw. Salam chan a bang bo. Ka ci ciang e, sawk kawikawi lo ka ci ciang bang ci a. Hi ci zel, hi ci zel lo a maw taw. Ei a ding taktak i tel nak leh ci ni. I sung pan a daihna om nak leh tua nu tua pa del a maw. A tawpna ei lam bang pan a zong kigiamkhiat ding om hun zong om ding maw. Tua hi leh, senpi mahmah lel hi ci zong gen nuam ing ei. Sia Zam Boi tawh kikhop bel a, amah khamphai. Ko pen Sia Zam Boi tawh ka mel uh hi khol lo hang ka zite uh pen. Bang ci, ko, melhoih le melhoih kingai ci dan hi zaw hi maw ta. Ci le hi teng angel dong pak ding hi. A sa zen hi teng angel ci sa zen. Sia te hi le kisa. A tua hi mawk le Sia Thang Pui in, Sia Pa, Sia Zam Boi zong ka ban kei ci. Ina, no Sia Zam Boi, Sia Thang Pu dem ding maw, Sia Zam Boi dem ding maw? Koi ciang sawm nei vua ci khat. Koi ciang sawm nei vua. Lawmte na, kidem lam hi kei zaw na, i na mah cite. Demna masak leng bel zawh ngap keng. A yang itna mah masak leng bel lemin teh. Kei bel ka Ka gei a pa cih dan na ni. Khat peuhpeuh deih mah no. Pasian hong piak. Dana Sia Thang Bo cih a sungah kitel khat mah. Tua kitel nei hi beu. No tel maw, kua tel? Ko lam pan kitel peuhmah. Ai na ma bilu zong nei ngei maw. Sini maw, siapate. Siapa in a kuat pen khat hong gen masa ning aw. Siama Kim Nuang ngah na ding a kuat pen. Kingai ngai in a, a yang Siama Kim Nuang pen deihtak a khensat thei ngiat lo. Ahih ciang amah zong la ngak lah, la lawm na pia mahmah lo. Ahih ciang a, ni khat kuat tampi tak amah le, kuat tampi tak ngaihsun a kipan lian. Lo na khol tua, pia mahmah lo na cih mipite lungkak in kam ka pia ding maw. A phi a cihna hi maw. A phi pia mahmah lo maw. A nang zong, hi na, bang gen hiam cih leh. Kei lah, online minthang kei, 10K view bang ngah kei. Tek le mobile bang lim dih taka gen kei. A heng kei kuaman ngai lo. Ci sei ve. Tua kua tua pan phot sei ve. Tua hi na, mi muhna zong om ngam nawn keng. Tua hi pen khualzin hi a pai ta ing. Ci sei ve. A tua pen hi a phi nong piak kei a le. Kei hong ciah ngam nawn lo ding hi. Kawlgam limlim ah baibah hi ta. Tu-in a ton sim om ta ing. A paisuak ding hi ta ing. Tua kuat lian ahih tak ciang a lawmnu zong pen ngaihsun peuhmah dan hi ve. Ngaihsun in a man zong, aw, ci ziau dan hi ve. Aw, ci ziau ve, siapan lah aw ci tawh lah lungkim zo lo. Amah deih pen ngai ci ngiat ding a deih se, siapan maw. Ngai ci ngiat ding cia. Siapa nun lah, ci ziau in tua teng tua lah a ngakngak leh senpi. A tua pen kapi phung nei le tak dan ai a huan a. Ton sim pan a upi pen, tamu kapi phung ci. Tua dan khat a, tua kua tua vik lian pen, Siama Kim Nuang puk lian dan ye. Sia Muang in tua pen singnuai pan a, a tal len ngeungau a khak dan ai ve. Kei zawt la kam cih khong zong thei se lo, ci se maw. Hi na, tua pen Siama Kim Nuang in Sia Muang in hong bang cih na pen in na lungsim zo pen hiam cih khat hong dawng diau le. Ai, ko ke. Ko ko win cim tak maw. Siapan a dawn nop dan thei luai ta. Tua dan ziau hi kei lo, zat lan sau tok lo. Siapan a mah ding ngen ni ve le tawm khat. Halleluiah. Ina sangman ci bang ni USA pai dia ka gen le COVID in hong nawk ina tua tawh khamtung visa ngah, khamtung a ciah to. Ciang ina lamet bei pian veve na hiam ina lungdam ko bok khat go in tua. Lungdam ko ni a, ka lawm in lia sang ka pi nuampi maw, pai lo a tua pu sen ni pa ina nuampi man lo nuam sa ina. Zing ciang go nung ei, lungdam ko MTS lop nang pai o ka ci le. Amah bek hong pai lo in thet thet vung than ti. Tua pana ka mu lian cia hi pen ka zi ding hi ci khat, sumtawng pana confirmation maw kipsakna, hoihsakna le bangcia putham bek hi lo in sumtawng pana deihna khat. account number le Facebook ngen. Thumna, ai tua hawh zel, thaukhansa la zel. Tua thaukhansa bang, thaukhansa hi ta. I Covid sung Kawlpi kilut thei lo in a, hausate i thaukhansa bek tawh Kawlpi kilut thei e. Zia, ka mong pen, i ama, Ochozi, Tuilang le Lailo ama nang uk khawm in tua, ama seal, ama i theihpihna bek tawh Kawlpi kilut thei e. Kei Kawl pai lo, eng thaukhansa nawh lak peuh. Tua zui a amau innkuan dan en in a, bangci dia, ka kuat di zongzong, ka siam zongzong in tua tawh a tawpna, Joshua a lian 1, Zekhariah a lian 4. Thagum hat hang hi lo. Tua ciangin ah, thahat in la hang in a cih khat tawh. Maizumna tangval ham pian ta. Zi nei hun ta, Pasian nasem khin hi lai. Zawn len pen hong baih lo ahi hangin ah, thahat in la hang in ci tawh. I hangsanna den a cih mah bangin ah, hun i piak zawhna ciangah amau a lungsim aw ngai takpi ei ci. Cih tawh a tawpna Pasian in ah hong kitheisak in ah, ama i thangsiahna ah, ken zong thangsiah, aman zong thangsiah, tawpna ka nih uh a awk tuak. Pasian piak. Pasian nasem, a ham mahmah khat siam a kim nen honkhia. Bethsaida bual a ci ve bia sia kham. Bethsaida bual gei a kum bangzah le? Kum 38 cin a phang honkhia ci na cia. Pi nu nang honkhia. Ken bel kong honkhia ding ka ci ve. Ken bom kei ve. Kha le lungdam ei mataw tua zah ciamcin hi. Siate pen pawlpi in ah itzah ding a kilawm, it zawh lohna zong tampi tak om ding, i khasiatsakna zong tampi tak om ding. Masa in ah pawlpi bup tang in ah, mawhmaina hong ngen masa ung. Pawlpi mi in ah sepkhialh bawlkhialh paukhialh om leh zong maisak un cih tua siate tungah thumna hong ngen masa ung. In ah tu in ah pahtawina pakpiakna mataw, nong makaih hen la, a masa in pakpiakna nei ni in ah. Khutbetna tawh muak ziahziah ni aw, pak ka ding teng kai ziahziah ko leh. Siapa, sia Thomas a ding zong kigel hi in ah, amah bel om thei lo maw. Om thei lo in ah ko na khak ding hi ung. Pawlpi in ah sia Thomas zong i siate pahtawina kibang mah kipia hi cih tua zong pulak nuam ung ei. Pai thekthek maw leh, mel hoih teng.